la ne na hlado athum chura eti an thum hul lai hian sang le po asum huna tangin alal puan silai phelte phung chungin aron chuak vei tavuta chu vele mi puite chon lomin an lo au chil dura eti an au lai hian a thenin dar khuang te tumin chepcher chitin la omjenei takin arit lau hloma silai lon thom la achat lak hlei theilowa eti an du tok maya zol khanglal le apasal thate an thi na loma an han au hi nidang zonga an ne na nia an thom ain aring ta hial maya chuta lal sang le chuan aban aron phar chuak vuta heti thu asaidon ti lannan aban aron pharlai hian lalnu dat lei puipo kongka bianga aron dak nui ve ta sen sena an fanu te hola lon pari fatenen tuala an lo chai ve diaka pa berin thu asai zui la hian lon pari le par sing puite roin pa ber chal bura chu an la vil ri thunga le sang le chuan athu sei lai ron zomin khaile kan pasal thate chuan an ro puina ni an kaya zol khanga an chet atlarol talo de chungin katupa Chalhnawka chuan an hu thualna aron chul mam ta ani kan hria tho angin lalte em thisena kan kut han tal tak mai hi tu te mai po hian kan hre thina maro chu kan nam aral ai zongin kan tupa chuan lalthi sen me po aza du talova he achet na hian tlang la athang ta ani he lal hi khotin in thange turani e tia alaka thu kan rel ruk to lai ania maro chu tiang hian kan tupa chuan athu tiam la ahlene kan ti thei ome he ne na ro pui taka hian khiang tlang kho hi ading chuak le don tila kan hretoa tuna zong kan pasal thatela an ronji kharta ka wangin kan tan hun tha ain her chuak le ta ani khote u voina tan lal ngur dala le apasal tha ka dula telu hi kan lam dona anni pani lu le mitang telu hian kan tual la ron kai lo ma se ralu lam na hun hi kan man tak tho angai ni tuk chuan bar khama mola hian kan loi khom le vek anga heta hian mi rang wal te chuan lalngur dala le apasal thate riam na thu hla hi an lam pui don ani aron ti ta a chu vele mi pui te chu dang lang hung khopa urin an han aw le tarui ruya sang leyan thu asai zo nuwa an han trin lai te hian aphur zual te chu mani in lampanin an lalam ho chai hloma le sang le po ai ina mol kil tenen an lut thuaya heta hian lalngur dala chungchang le Chalhnawka te chungchang te soin engemaw chen chu an thu fual le ta ani khiang tlang lalpa sang le hawa zol khanglal ngur dala le apasal tha te lu an han lam ngat mai zong soi ngai lawa chiang sa koparo pui ani he huna hian an khothen tlangwa te hial an ron loya tuna hian an khone na ni hi nidang zong aya dang lam ani avangin aro pui ti pialam ania tlai lama la lalngur dala lulem an din te chu naupang hovin an sat sok hloma apasal tha kap dula lulem la riam taka chai kual ani ni leng zaka eti an thom an rik tak bung lai hian bol pu in lama ero chal burle wal uparal phokate lo har to vil chuan par ching puite lon pari le wal upachung te lam chu ral thanga wawang kual te nen an rive lai renga eti anum khom lai hian mol laya milu an lam thom la an ri hul renga dar khuang le khuang tela omjenei takin ain zompat maya eti an thom awang lai chho hle lai hian mak de main ral thanga chuan ake chu aron phut ta ui maya chu vele anupui chuan achat thlatamai don emotin oi karai mo tona pa kangai ngam love itel lo chuan kadam chuak zo don lo tila ka hril zia che ani lom mo o ti in apasal ral thanga mu hang muk mai bo chuan a han trap ti tanta a eti la hian chal burle walu paral phokatipo an tho chu ve thei to awangin an ron kun nai ve rama walu paral phokaphe chuan phun sap pa in a khap per ve ta hiala an hun tonin azir miau awangin lalnu tela lalmola an omlo theilawa le sang le berla an hun man mek hian a phut hle lo thei si lo parching puite lon pari te hial po an trap ti talo theilawa ral thanga hi atak sadang che silavin ake mol chu chelbe thei rual lo khopa khongin aron phui ui reng maya
bolpu berla indiar tenen trangkopin ral thanga kepu ui reng chu chel atum na samaya achaw hlea a hriat avangin heti afu ke ache reng hi tha atilo hlea heti achel pa hian bolpu hian o khaimo kan pasal tharo pui ber chuan mual min liam san tamek mo tona pa itan thei to kan su anen iro puina pial ral patluang I hanzo tamai tur hi khieng tlang khote hian kan ngai ngam ngang nang mo tia chamin ain su titi ve ta hiala heti la hian parsing pui chu rang takin pon lama atlan chuak thuaya parsing pui hian mual lam apan ding nal nuwa lalnu nen lal sang hle nen an mual kil pali lai te nen an ron tlan hlak hlaka reilo tea bol pu in chu an ron luta lal sang hle hian a pasal thara thanga thi sual talvel ninge ya lang to hi atur thiam lo hle ti chu a mela alang chiang hle a kongka biang aron kan lota amit tui a khap per nga saka lalnu lain an mual kil le an unaw pa bira an nei ral thanga thi sual lo phu ui to chu a en hlei thei to lova sang le hian ralu lam na hun ero nang boi lo se ati avangin mual kil dang te chu an hun man lai lo ho tur hian a cha lok veka hei wang hian tun tuma ral thanga nuk chel top tura aron tlan hi mi pui te hian an mu vak lo ani bol pu chuat lai hnum lara ral thangan eng ma hre to lova ake a khong thum tluk mai chu an en thap hi ani to bera tuna me zong ral to na po sir khata amin pai to maya anu pui ral to na nula tra la chamin ain su to play thei to lova sang le lain mi pik nge ramut ni kho le sa sang an be tuma an naw te boruak ton ti jang khai tu ber a om talo tur chu atur na em maya lalnu dar le pui le lon parite parsing pui te la anin su clear renga tuna meu hi zong bol pu meu po anu pui nen ral thanga kelam chel ngar chung chuan an men na sato maya rang le lain ral thanga athlana thu te chu acham le sup thina eti acham lai hian amit tui nam le thin la a hru le zau thina valu paral phokapo orol chuin atrap titi to hi ani bera he hun rit taka hian chalbura ero ngoi ranin ral thanga lubula chuan kunin a then le sak thina chalbura hian a unaw pa le a thian thaber mai ral thanga omdan hi a hreru khio maya ral thanga ke hi lalmola khuang le dar antuma antukri kau thin rem chi maya a phut ui zela wangin chalbura hi anui hi aza em maya heti lai hian mi dang te la hian he a omdan hre thiam lo hian an trap na sato mai si atopa zong chalbura in sum zo tangang lo chuan ral thanga beng hlai pui mai chu kunin a mui chuan azuk tok ta da a chuta thok la khal pa chuan tona pa ani em to lovekati hei inuk chat lai thla in an tra tak luai hi du tok to te khai ti in azuk hril rutange nge a chuta me zong ral thanga point a unaw pa in a fiam thu tho lai top to tura a hril na chu alongai pawimawh ngang nge ni lalmola ralu lamna lam tak nik mai achak lu ta wanga ake a khong le hlut thin kara chuan khuangrem chi mai chuan a ban pani chu aron phar chuak vuta chuti aron phar chu rol chuan simbu le pengpeng into alulam kong simbu le simbabu nen tia lalmola dar buhla antumrik mek chu ron zomin aron zai chuak ta rut maya chu vele sang le ho chuan ral thanga mel zai lai lamai mi ching tlat chi chu an ron en ngal thapa heti anin an ron en thuap la hian khuang tum tia maya lienin thok le khata aron meng taku maya chuta meu zong anu pui thin rim lutuk chu tlan hong tumin a tho ta phata ral to na la bang lo heti hrima min han phok khum te chu e kapa ithil ti dan em chu katei thei ta riau lo maya kati ti le anu zuya ho chu atum ve ta a chu ve le ral thanga chu aron thutung de u ta heti lai hian anu pui le afa paral to na te tlan hong tum lai hi rang le ho chu nui ngat chungin an lo chel lui mai boka ral thanga chuan anu pui la taw na sajet chu a han en val kuwa chuta ahliam lai te dap nuap pa chuan a khai lai toy min la hoi rengem ti fianan ka han fiam tamai mai che ani chau khamole
kati atitaw ang zonga min huaisen tra zungin inulat laya ngoya pa bel vuak muala zuang kung be chana ka varit thing bullim lai chakha tlanga ka thantir da ange tile arisi lavaron nui dir chu arol tangit nget maya heti lai na hi zongin le sang le nui za hi ain sum zo tangang lova amma loka khatitaka thi sual anga a omta la khan mitui an thlau pha na sat ziate chu angai toilet na satamaya valu paral phoka trap zo chi alain amitui lahu kuang la midang te mu lo lama alo runa samaya ani ang bokhian lalnu le lon parite parsing puite trap zo chau po chuan an mai hu kiang to chu aruka suk mol pa chuan kun chungin an nui khur char maya heti lai hian lai toi tiara tonan akau duat ngat anupui la alati taw don chau hi ani tamaya ra tona la chu tibok an la in chel boy lai renga ma seral thanga nge engkim hi athoi damdan la aria atluak chaklutuk takhian anupui le afapate athoi damdan jung alo riain e khai taite nu taite ka engkim inni na hi ka han fia tamai chau ani e kumchir chin tamlam kanita ka avangin ke hi kamal taria wangti hlauh mi kania tu fa te main karuang an tra du lo khopa mi chuang ni la ka thil hlauh ber ani chapnen min lo mangai zia ka hria thian khuanu hial chu lom thu ril tak kana pe elaya hian kabula hian ron hnai ulangin hei in mi mangai na te hi kadam pui le ta e ti hi ron fia to u ti in thiam zet main han thlem ta a lai toi chuan apasal tong kanem thlum tak chu anap zo le tangang lova afapa pasal tha to na la anu mel zo pa chuan anui ve ta sak maya chuta anu fa chuan pa ber thutung luau lai chu an ron pan thuaya heta an hanin ko khom ta hi sang hle me po in moi hluane kati hei nge hi mangai na parin mu theya amel aron lan tir na chu ania e kan hun ton hi khuanu maltin som na ai po ani mole ti pain aron nui le ta vura pasal charal thangate chalbur le walu paral phokate hian an huaisen na le an tor feina mangin thi na ngei tura ngai chu an sual chuaka mak angring devin khuanu kutzal nem takhi andong ti hairo lavin an ron har chuak le taklat maya ma seral thangame po aron thu chuak thei ngal chung hian amel mai adang bui mana eti ala chaw le ti alan lai hian adam chuak le ngei don ti aro a hriat thei thunga enga wangte hian sang le hi alom em maya anni pathum hi om talo ngat sela chuan akhua hi khodang te chuan an hmu niam tan mai tur ziate la arelok veka emaw lamah Chalhnawka wanglai kai chho mek hi anni pathum ngei hian hrual se ti mol hi sang le suang tu naram ania enga wangte hian anni an har chuak le tabok nen khiang tlang kho hian an wanglai akai non le don ta ti hi tupa hairual ani ta om love sial kal khobol pu purang khoe chu aphevat vat renga adam lo en kon lai rol thar ru khau zithi ni kho shede urwaya om ani avangin achang chuan biak fia tumin a aule saptrina Chalhnawka hliam ahan en kon lai hian a hliam hlui tor te hi athi pui lo hi bol pu hian mak atilea e athil mu hi laltai khirane na po achin chuaka rilin e naw hian nun na paku anei hial emmon chuti tur ani e lalpa athisen hi a hlauh na sahlea tuna hian amar phu po dap fu mai har sa khopin athisen kalvela amuang ani apumla aruak hlea heti chung hian aka po chan thei leka ala om thei mai hi zong kathil ton to azonga kamakti ber thil ani hial ome ti in Chalhnawka a en kolachina ani ni na hian bolpu hian Chalhnawka chungchang hi laltai khirane na hian a hril hiala e an chanchin in hril hi zakula point alo hreve thuaya atirata an seleka liam alo be tamaila kha ala swimming hlei theilova kaminia anwa pui pasal thatela anupui lalfanu darching pui awanga lalni na hmuna thuta sumchewa khuate annia anni khan an khuwa thingzola an lalpa nena herol tharchin hi an hril ngei po aringa arin angein hemituk zinga hian an khuwa sial kaldai chimlama tual mite chu anin hor tamap mapa helaya in hor khom te kara hian khual ron kai tur mi som hi an nui sang hloma
ni mi som te hian lalmual an ron pan nal nala lalmual an ron kai lai hian lal tai khira po zakula te nen lal ina jingkar ti ti phung leng an lo vor meka reilo te a chung khul ron kai te chuan lal in lu ka pui chu an ron kai ri thiapa he thom an hriat vele hian lal tai khira ho hian rang takin summun chung lam kong ka pui hi an vathlek ta thapa sir kal kholal pa tai khira mol kir te le zakulate la hoi phei thap chuan lal in kong ka bianga tu te emaw ron in lan thap chu tu te nge an ni an hailo hlea an ni hian an zinga hian en bik la an nei ngal chata he pa hi pasalṭha in thuam dik taka in thuamin athang chu hlen na dir la alua akhim va a avakul changton la tu tan mu mai theilo khopamoi ania he lusei pasalṭha trio chak ata to an lalpa tai khira le akhua te venga ron kai ngat pasalṭha shumche va hian lal in hi aron in lata tu ngal chata nui var chunga lal in chung lu ta ma aron hruai ngau mai hi a hmu nam hlea chuta engma la soi du lova lo la ngoi thaplai tai khirate amul kil te le anaw zakulate la thuni varlai chu aron en kon le dan dana chumi nuwa lal tai khira chu chibai abuk masak ber nuwa zakulale mol kil dang te chu a chibai kon le dan dana chumi nuwa lal tai khira ding lama chuan aron thuta chata heta ani athut nu hian akoi tlangwal paku te po an thu zui ve sapa chuta lal tai khira chuan an nun lui liam ta te kha angai tu ti hriat takin amit tui far tur chu a han noi nap napa heta aron hoi chu le rol hian nang meu iron kai ta chu kalom akal kime kanaw hei i una pa zakul hian rol thar mak sak tak le rorum tak mai aron char tanola i pasalṭha te chuan he thu hi an kam tho to che karin ange in iron langma le e poiral la kannor an ngai to don avangin biakron chela ka du hle thina he ka ngai to na he ka fapa zakul hian a hriange ni kan kho kai tura alo cha khieu che hi amak ka ti zok hiale a han ti sapa shumche va chuan apa le a u ang maya en to an lal nge tai khira chu han thlek vuta ngoi te ka pa idu na hi zong min kam hril hre ngai lo turin ka cha thin che khamo kana va hian min ron cha talo po ni sela nangma tlo aron kai hi ka du na arei to a tuna la poiral te chuan kan namlal te chu an vo na sat to le avangin khonge chet i han la le tiang o khai a enga po chini sela he naw hliam to ka hi a mai tlang mu ve reng zong ka duwa he naw hi ka pasalṭha te chuan an hriat mi la ani lo thu hi min kam tho tani tin angai tu na te chu a han soi ve a zakula le mual kil dang te po chuan ti te chatin poiral nor dan turmol chu an rel tam ber thil ania emini tlai lama hian mi hring rorum shumche va hian an rol thardam lo chhar chu ava en ve tangata Chalhnawka mel a hmu hian shumche va hi a phude uzoka shumche va hian Chalhnawka hian lusei ram laili lam lal huaisen sang leya tia an hriat lar le a unaw pa chalburate mel an soi pian zia anna anei tarieu hian a hretamaya he thu ero a sei chuak hran lo thunga heminpiah na he naw leiting lutuk le a mai fang tha em mai te hi mak atile ta em bakah diktakin Chalhnawka hi Lusei Pasalṭha piang to zinga a mel a thaber ome tia soi kai hat ania a pian la atok avangin ama hrim a mel thatna le a pian thiam nangot po hian a choi lar tan der to a hengte hi rumche va hian a hmu mai lo hlea heti kara he naw hi a huaisen le ang ti te athapui la achak le ang ti te la a hmu thiam ngal veka he a hmu dan nem nge nan hian he mitlaya lal ina cho an ei tur hi zakul hian a koi rang thuaya heta an hanin biak fal lai hian he naw hian hriam dang lam tak akinga chung a hriam kente zinga chuan dar tuak le thingzum ton mal chuan kamit ala ani hotupa he thingzum ton hi sele ora le adar phenga chuan thuk taka avom lut thei miaw maya chu mai bakah asami ma chuan ro thum bel te tia dona lian bel leiso sa ro lam to alo om ani he a bel leiso hi kan han voke ve tangota a chunga hian mi hring beng aloin no khatlata heng mi hring beng zinga hian hairol lavin lal pakhat beng nge
abeng tengeng in verle Pasalṭha te beng po atelani tin aril ta veka he thu me uzong shumcheva phurna sin saktu ani ta hlea shumcheva hian henaw hi akosak dan la amak ati em maya chuti amak ti alamen ko koklai chuan engral beng a hle te hi avangin kutrang zat zet anin kan hri ani hei hian henaw hi mi rorum tak anin akumphu lova mi hrang ani tila arila kan heti ta ka hi chuan helaya kan kolti po hi poimi te emaw kan hnampui lusei lal dang te emaw hian an hriang ti hi kan hlau tariawa ani hi adam le tika rang takin an kholama aselelu nen hian aruka hroi hon thuai po kan tum ani ti in zakula vek chuan a hril le ta sa a heti engkim anin thril nu hian pur takin zanri an kil thuaya emizan hin bag sekai zanri kamatrangin laltai khira ho hian oiral ronin lek phek le mek lo nor dan tur ral pui an rel ho ta ani Chalhnawka hliam tur ron mengdul rai chu bolpu chuan amel rana mase Chalhnawka hian kho a hmuvak lo emmon chu ti turin amit meng ala ade uruaya bolpu eroin aron harzui mai ringin alo bethuaya mase Chalhnawka ron hoi adeu cha hian a riam paina thin a kong bor te chu adap ta chuka revak lova phe chuan room dat pain in beng tho tumin aron tal ta bata chu vele bolpu rangkhoi chuan thlangwal itaksa ala chaklo ani e hadamin tluzal le talangin keini hi melma kan nilove tin abengal sapa heti abiak mol la hian anupui chu lal le an Pasalṭha zakulate kautur chuan atir thuaya anni an ron thlen hian Chalhnawka har lol lo bui chak po hi alo biak tlak toa Chalhnawka hian awm na khu hi mak ati hlea chu mai bakah ama ron bitu te chu ala hmu ngai mi anni lo ziate anni hi amel ma tur nge anni don tila hre phata lo hlea mase anni hian mitmeng dam dapin an thlek thap ti ero amua heti lai hian lusei lalte zinga tu te ma arin mang to lo avangin Chalhnawka tan fim khurluat a om tlat thung lo laltai khera chuan abul maya ron kun nai pa chuan email ma turte kan nilove tlangwal hei kan Pasalṭha zakula le akoi te hian sele i thana mola an ron charchea i huaisen ra nge chu itam da ani e keini hi lusei ram chakloi chu lamah kan nia kan khoming hi sial kalkhu aniin ke hi aminga lala thuta kan e tin in ngai tlawm takin an chanchinte a hril ta soka heti lai hian zakula po aron then saka Chalhnawka hian Lusei Pasalṭha minglar te hi hriat anei ve vaklo avangin abangbo viau maya zakula la innaw hroi atan adu hle ti chu amela ngot po alang theya a una pa shumche vakha akholama laho lo se ti te hian la angai tu kai ve boka heti atong kadam taka an hanin biak lai hian Chalhnawka ero alangoi ngat maya a chauri avangin a chevel la azuai de urai maya mase anni ho hian adam thale thuai don ti hi an mu avangin an lom ti a hriat hlea he an dana hian Chalhnawka po hian lusei lal zinga lal thatak aniang ti hi aring veta a heti lal tai khiran ala biak supply hian tumkhat chu aron rorum ve data chu mi nuwa lal tai khira chu fim taka enin kachet sul atalangin katiboi hle cheu ani kapu kehi in khotlang lam khuwa khing tlang lal tupa kania kaming chu Chalhnawka ani e tin olatham salin hanin mel hriatir ve thuaya chu athuron sei chuan lal tai kherale zakula mai ni lo bolpu purang khuai te hial chu atilom hlea ama la mulo ma se khotlang lam lal sang le hi awang lai thom hi anni ho hian an hrenual tlat maya henga wang te hian anni hi an lom azwal hlea e mai bakah lal sang hle chuan tuntrum boina hian poi ho to turin a Pasalṭha te atir ngun to ziate la an lo hreve vek toa he an thu hriat te ngai tu hian anni pani zakula le lal tai khera te hian ti phungleng an vorngal sara he
ta an thu saya te hian Chalhnawka tan po thlangam huaina tham tur an soi chuak ta renga heti an ni in poira che dan le Lusei lal tran kho angai ziate an sakral triau shula poi ho te chu an lata prenga an rin thu te an soi thom hi Chalhnawka tan chanchin lom tak ania ani hian abitum Lusei lal te hi poi ho te hian an ron thlop ma a tha vai vek hi atum dan kha ania heti rol hian keini lampo ipu ang main poi nora che chua kan tum veta a he kan ral rel hi ipu le apasal tha te hnung kan ron zuina ai tur po ani ome tialal tai khiran angai dan aron soilai te hian Chalhnawka hi atang ru ve ta hlea ma se he in dona chanchin ngot hi anni pani hian an soiber ani lem lova heti an thu soi kar laka hian ama an sarna lama chuan sele ngei chu alo tha avangin chu asele tha lu chu ata tur ani thu te po an ron soi le ta a he an thu ron soi le hian Chalhnawka chu ati har ta ko ka Chalhnawka na a man vek to hian asele tha po kha chiangin a hreto lova ani na taka chuan kha thil kha aron har le lai hian amu mang hriate uruai to a ma se zakula tia a hriat tak pasal tha ngei ani ti hairo lo hian chiang takin hei hi a soi miaw maya evang hian Chalhnawka hi la chaw rei roi hle ma se alom ti hairual ani lo Chalhnawka aron har vele atangin ni lai aliam le a emini ani thumna tura hian Chalhnawka hi a har vervor ta hlea Chalhnawka a har chin vele hian laltai khir hian a in lama ngei adu sakna tin reng lan chungin a hruai honga hetialal in akai ta ka hi chuan asele tha dan le ache dan te kha achiang zui ve ta hlea chu mai bakah asele tha ngei akikara ngot po patling pathum an thu thei ome ti tur khopa akikar pheng duai mai te chu laltai khira ina ngei chuan uluk takin an lo hung thakhiawa e asele tha ma sakber lu a han mu hian Chalhnawka thinlung hian apa chal hle thla chu a aw tak meu mewa chu mai bakah pute pani ko vela amingai san ber mai chal bur le rang hle te chu amit thla ngal wanga heti asele tha lu ena ngoi wang lai hi zakulate laltai khera le an fa te le an mual kil te chuan an lo thlir nui var hloma heti lai hian lal in pona pasal tha zakula chu kapa tia avin meiche onu zet mai hian lal in chu aron kai veya he oron chuak hian mak deva abeng alak tlatawangin Chalhnawka hian lallu kapui ri riap lam hi a hoi ta thuaya chuta meu zong laltai khira lu kapuya lalfanu te nena in chaya nui ngal ar tleirol leitling tak mai siam tuin adu to kamoya adun le a en kolbik ni mai oma moi chu a muta thuta he tleirol hian Chalhnawka lungphu te hi atirang tadat hlea ma se athil mu moi chungchuang ber hi ani tan en reng zong thil moi ani lova he tleirol la hian ama chu aron mu ve lem lo nge ni lalfanu a thian te nen chuan in chhunga nui ar chungin an ron lut hala reivak lova lalfanu pakhat chu an zinga chuan aron kalzan zana ani hian he khopasal tha zakula hi a hril ruk sapnuwa zakula chu in chung lama chuan aluta a ani Chalhnawka te ro sum huna asele tha lu la in tungbur mai en hian laltai khiranen amual ki le pa ho te nen an lakun thap renga ma se he hun ronin herdang lam thuta hian Chalhnawka hian in chung lama lutat fual na la pon bi nal hlir kha angai tuna alut bing ngut totlat maya heti amit thla zui vong lai hian a han pen zonga a chon zen thlar mai avun la fangma tuai tir ang maya var popek mai lo lang temol kha amit thla zui ta zela a top lama phei chuan kha tlei rol mang vong bil tai mai te anaw tram tlai pirko la maile asambu thazet le dum hlap maite akong vanap kopa ain vongil thlasangkara amai bial lamdeu langpova maite kha amit thla zui ta zela heti la hian lo tai kherle amol kil te la in asele lu chu ro pui anti ziate heti kopa akum la alanaw chunga lo anei mang talo nia an hriat thu te hi an lo la soi lai renga ma se he ngan tu soi te hian a moi phir phek maile chunglam hrul veilama
khua wang sin chia dum kal mai kha tlei rol kha angai tu zom lo thei to lova anar ngul sang wa mite amit meng bial fiah kal mai le amit mul tan mai te khan Chalhnawka mit thla hi alu ne hle to mio maya henga wang te hian lal tai khira le amol kilten lom taka ama an bile sap thin po hi alo hre chang ta thin lova heti ami zia angoi choi zual tariau hi molkil pakhat la chuan alo man thiam kio maya he wang hian nui sak pain amo love tlangwal chakloi chuan kite tia an rilfak kan tunu hian tu te mit mai po hi ala a akum ala naw deu eroin anaw pansian na ala ril deve tia abeng bularon phun chu arwal ta sapa chuta me uzong Chalhnawka zak chuan alu thak lo pui chu a hiat ta zawa heti a dan ain thunun thuai lai hian iming thatna ai choi moinan hian ha zu ka juk sak che hi ka ba e tlangwal kan khuala iliam san nani anayanga chu mi nulama chuan poiral do tura kan chu huna kanin mukhom le chau to me tin lal tai khira chuan anin mu zui le mai arin lo thu te chu aron sei vele sapa ni aliam zel lal tai khira point amwal kilte aron jing ta hlea abikin zakula le anvalupa ralji kate chu aron tamberber annia anni hian poiral eperem na lai tur an tli tlai ngat to avangin an va san lak po an du angin ram an bi chiang man to lova eti lai hian lal tai khir nge afin na hian ram the dan tha alo hria tir dai to a lal tai khir hian ko khat le lal thut khuwa ni ve ta zong leido nei thut thu theina ko vela kan chen himaw tin tun ma atang to in leido an nei huna va san lak an boilo nan tin akhoram valhalai lir hi lo atan a the thina hei hi thil dang wangla ani der lova heti ram hlalam zel an bo hi chuan ral ho te tan an khoram val chunga in khur theina ngo tha le duk a mang don lo ti hi angai to dan ania he angai dan nge hi tu na la athatna kong ni na amuta zela heti ram hlalam lir atuk sak thina wang hian poiral an len lai hian khotam zokin vasan an lak theilo lain dai hnai ram thalai alo zu hi an thet ta hlova heti hian khu atang point naw cho muam chungpo thlen phak leka ram hi an wat tuaka emaw lamah ri luna tham ko pa hla ani tak lo avangin vasan lak hi le langin khu atangin mi pa te chuan an wat zo ngal veka heti hian tuna poi an do tan don lai hian an ni khu hi chuan chap an pho eng tarui maya hengan chap ho te hi khodaya meilam sialin tuna hian him takin kho khan hual hi lang chiang thei takin an veng phui le ta chia he afin nara mu hi Chalhnawka point ro pui ati maya la tai khera hian alam nai en riau boxi avangin anin nel zui ta vio mai boka a ina nge ya thlen tir lai hian tum khat ma zolbu ka po ari tir phal lova he wang hian sial kal khomi pui te hian Chalhnawka hi an lal tai khera awang hian an musang hle rengani Chalhnawka ber ahar thattok to awangin lal chuan achu hun tur po atuk sakta a heta ama Chalhnawka thla tur hian amirin ber zakulala kalse ati thu asoi diam to a zakula hian a ai o in Chalhnawka pu hi poiral an nordan tura bero se ti in fel takin tumdan anei khiau to a hei hi ati mak mo a lumpo ania khiang tlang kho hi poiral ne ka tan laber an ni awangin an ni kho ne na poiral ne kho hi ka du thu sa mani e keilein chi keu mi pa ka nei thei talova kan heti ta ka hi chuan an ni lal tu tela ka wo wang te anga an lan hi ka du ani poi ho te hian ka tlang chang tur an om lo thu hi relo sela ka duwa sang le tu te zinga ka tu te anga lang an om tika chuan he kani na hial hi min hlia khu moi ome atimaw maya he nga thu te awang hian zakula point apu tirna hi athlo plea zakula hi lal tai khira hian afapa en chungin achi zinga alamal lutuk hi alan moi adu ani bera arotang hian atuk maya chu hun tur an bituka anni hi zakula nen tlangwal harwang vervor mi pathum nen an vain mi panga an ni don ta a heti an rel fel zan hian lal ina zupui te lemin an hlim tlang ta hlea
Chalhnawka la acham reilam veta ka avangin lalfanu pathum tenen hian unaw ang main anin nel toa mase zanrei chhozela Chalhnawka hian afarnu ang maya a ento lalfanu te hi biakruk adu talea heila achan om chu molkil pakhat khachuan angai ruat thiam mai ome thlaral lek to tla trep to eng chu adul rai maya etia zan arei wang lai hle lai hian daya sihal u rai thom te simbuk nar tum tlak thom le nunze chitin zan lama ram chi tela an chir ni thom a hriat hlea eti lai hian lal in bang pui shru la muzan to Chalhnawka po atho chuak thama eti atho chu vele hian atuk maya a ho to don ti hrein enge ti atum chu ti turin pon lama achuak ta thama reilo te a lal sum hun chu apela eti ama arin chu ngot na chan la athin lunga liam siam saktu tu emaw wang hi ania tual athlen hlota hian lal mual saklama mual ki le pasalṭha ni na nei kop pasalṭha zakula in bawk vung chu amel zon ngal chata zan lama khan anin kom tui atalangin afarnu te anga a en lal tai khira fanu te la abiru man ngang lova wang hian he in hi a hria reng theinan sumhun tal hi vakai ru khi atum hlea he in athin lung lalnu zalna in ngei hi voite khat ma la alakai der lova he ngawang te hian tuna he in sumhuna tal hian achunga muhil sek dardin pui hriat lova vakai hi atum ta ani pasalṭha ro pui le thimlung sak ngut mai te po hian athlung lumam chi kher hi zong an lo ngam viau thei bik lo ani bera ral laka te sapui laka te an huaisen na la mi bakah ro pui le makhopa chakna an ti lan na hun zong ani meu mai maro chu apang nem le tal nuam chi ngei an chi keu tu tur han hual le han pel na lam konga ero veng thlang pathloi derdep tak le patar bente te ai atlan chechak an ni chang om tlat thunga e boruak suai mak tak le thil ti theina chak tak nei nge hian rol thar rorum bermai Chalhnawka po hi abo khu ne ta hle maya dik takin lalfanu te berla a helai dartin pui thian te le unaw te an nia ei mai bakah atan chet phatna hun atam nen an ni puina mang tur me po hian ati hlei thei talo kha ani bera mase athin lungol to tlat to hi hemizan hian apuak ke maidona a hriat tlat na hian tuna nge dardin pui zal na run thim rai lama hian anor kal lui tange ngea eta avachuak ta hian an sum hun akai man ram chuan alom ve em tho ome ti hi alam tir hi ala lalmual a han tantlang lai te chuan athin phu te chu a om lai pui mai ti che dot khop chuan a lian tamaya amul thi te la ading sung mai hian a hremaya vot atimang lo na chungin aban le achon te la amur sung hian a hria heti lai hian athin lung lamanor tu ero atanin atangko tlat to maya achutina na zong lo thei lovin pasalṭha zakula tual ngei chu akai tange ngea tuala han thlen hian hairuan lava chiang dardin pui thing ai che loin tiang fel thlap te chu an pom vong tak hi anap tamaya ma se chu em zong athlen ma chuan an kailon shrula kai tren bul mai chu han thlenga heti lai hian khotlang lama thlatapil lek po in a pheizong in aron chhun rai maya chuta lalmual chak le thlang te chimle marlam te chu hoi ruai chungin an thle kola heti athlek kol le ri la hian arin lo devin dardin pui te in sumhuna chuan ar thom nge ni a eng thom ni mo tia angai tu azom lo thei lo thom chu a hreta ani